seiring dengan perjalanan masa, seiring dengan pergantian zaman yang terus-menerus membawai perubahan, yang disayangkan sudah banyak yang hilang ataupun menyimpang dengan apa yang telah diperjuangkan oleh leluhur, artinya para ulama-ulama sepuh yang langsung neuteumé daripada para sahabat dan tidak terlepas daripada sunnatullah, sunnatu Rasulillah, artinya bersilsilah hingga sampai kepada apa saja yang telah diturunkan oleh Allah, baik melalui malaikat Jibril ataupun melalui dengan ilhamnya Allah, wahyunya Allah yang dikatakan dengan hadis qudsi yang langsung neubri lé Allah pemahaman kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, entah dari mana dan siapa yang memulainya, bahkan sampai terjadi penyimpangan, perubahan yang sudah tidak sesuai lagi dengan apa yang telah diajarkan oleh orang-orang yang mereka itu lebih dekat. Ingatan ureuëng nyan lebih kuat, pemahaman ureuëng nyan lebih mendalam, dan rasa sayang kepada agama sungguh sangat jauh berbeda dengan rasa sayang yang tamiliki lé geutanyoe manusia yang na lawét nyoe. Tetapi itulah, di saat kebodohan ataupun kemalasan daripada geutanyoe ureuëng Islam sendiri yang menganggap tidak begitu pentingnya lagi ilmu agama, ureuëng tuha-tuha, mak aneuëk miet, ayah aneuëk miet, ataupun para wali-wali murid tidak lagi memikirkan, menomorsatukan ilmu agama sebagai landasan kehidupan, landasan mencari kebenaran di ateueh permukaan dunia, maka ata nyanlah, sebab itulah tapeugét pembiaran takira-kira lé geutanyoe han akan keujadian. Ureuëng chik beu-e jak bak majlis taklim, sehingga gobnyan hana kayém lé geudeungoe agama. Aneuëk gobnyan juga akan dirasakan lagée nyan. Sehingga balai-balai pengajian tidak lagi dianggap tempat yang istimewa. Dayah-dayah hana lé geukira tempat yang istimewa. Padahal dari dilée, sigohlom Belanda itamong u Aceh, sigohlom Jepang dijajah Aceh, awaknyan dipreh pajan trok watée dineuk tuka keupeurcayaan. Di Aceh yang berjalan hanya satu pendidikan, yaitu pendidikan lembaga agama yang di dalamnya juga diajari cara bagaimana untuk menghadapi tantangan dunia. Tetapi sedikit demi sedikit, di Belanda lheueh jipoh ulama, di Jepang lheueh diilanya ulama, itot dayah-dayah, itot tempat-tempat yang memang tempat nyan geujadikan khusus untuk tempat pengenalan diri manusia dengan Allah, untuk memahami apa maksud dan hikmah Allah melahirkan para nabi-nabi, para rasul-rasul, termasuk Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awaknyan dituka dengan nama sekolah-sekolah agama, yang padahal ata nyan hana geupakat beuna jameun. Nyoe bék salah-salah neudeungoe, eunteuk ujong-ujong timbul fitnah. Kita ingin melihat apa sebab dan musabab. Kita tidak perlu menghancurkan yang telah ada. Kita tidak perlu untuk merubah apa yang telah terjadi, tetapi yang perlu kita pikirkan sekarang, bagaimana caranya kita mengembalikan kemurnian Islam dalam kehidupan geutanyoe dan aneuk-aneuk geutanyoe. Ribatul ilmi min riyadil jannah. Balai-balai tempat menuntut ilmu agama. Yang di situ ada ilmu yang dibicarakan sesuai dengan aturan yang ka lheueh geupeutreun lé Allah melalui lidah yang mulia, yaitu lidah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sinan keuh di ateueh balée nyan keuh, nyoe lagée balée tanyoe, balée nyang ubit nyoe. Andai kata jih hana lagak, balée nyan kon hi istana, teutapi hanya tameh-tameh bak bineung, ataupun trieng neupeugét lagée neupeugét lé ureuëng jameun, tapi nilai bukan tempat yang hina. Nilainya lebih berharga daripada emas dan permata, daripada bangunan yang luar biasa megah, kalau seandainya bak bangunan nyan hana neubicarakan agama Allah. Gét donya karena gét agama. Gét agama watée masyarakat memahami agama itu. Taulang sigoe treuk, ribatul ilmi min riyadil jannah. Balai pengajian, satu balai kecil yang di situ ada diajari ilmu agama, maka tak ubahnya min riyadil jannah, adak hana lagak, adak brok, adak iduek bak binéh blang, adak paya geutanyoe peugét keu lampôh ataupun teumpat geutanyoe tapeutrok hajat agama Allah, tetap dalam pandangan Rasulullah itu adalah kebun, salah satu kebun daripada kebun yang ada di dunia yang nilainya adalah syurga. Dari lampôh nyan keuh, dari balée nyan keuh, akhirnya manusia itu sampai ke syurga. Dengan alasan, dalam hadis Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai'in tariqun wa tariqu ilal jannah ilmu." Kalau kita ingin mencari, kalau kita sedang berjalan menuju satu tempat yang kita impikan, menuju kepada satu tempat yang memang itu adalah tujuan, maka mau tidak mau kita lebih memilih jalan yang lebih cepat sampai kepada tujuan. Ho nyang tajak tanyoe peureulée jalan. Ho nyang taneuk jak lé geutanyoe teuntée saja tapiléh jalan nyang leubeh tok, supaya lé geutanyoe bék cra that bak jalan. Lôn sendiri, bang, watée lôn lingkeue keunoe beuklam teungoh malam, teubayang lôn, nak meunan jalan nyang leubeh toe, adak bayeue pih meunyo hana péng lôn mutang. Hai kupike lôn lingkeue Gunong Tran nyan. Sabe-sabe kujak bak Gunong Tran nyan, sabe-sabe reuncana kupakat peusare lampôh sawét nyan. Kupuék-puék jalan, pakon hai kutupat laju, peue han sép aspal. Nyan pikeran lôn, moto meumpah raya laén jeuet agoe itambah. Pakon meunan-meunan that jalan nyan. Leumoh. Nak meunan jalan tol kubayeue. Hana péng lôn mutang. Andai kata ada jalan yang lebih cepat sampai ke Blang Pidie, lôn tentu saja akan mencari jalan yang paling cepatnya. Pakon lelah. Hék, lam donya tapeureulée jalan nyang leubeh bagaih trok. Peue lom geutanyoe teungku teungoh talangkah, tatem ngon han tatem, tanyoe teutap trok dalam alam barzakh. Mau tidak mau, selama geutanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, ureuëng beriman, walaupun kita siang dan malam dalam kesalahan, geutanyoe le that tapeubuet dosa kepada Allah. Mandum geutanyoe keupingin untuk bertobat, cuman tobat geutanyoe nyan gohlom sampai pada tahap pembenaran. Tanyoe han meuriwa-riwa woe bak buet maksiat, tetapi jangan lupa, jangan malas, teruslah bertobat. Rhot lé bak buet salah, riwang bak tobat lom bak thot. Cara tobat nyang beutôi teutap lagée nyang ka geupeugah lam Quran, "Faman taba min ba'di zulmih." Manusia yang telah bertobat, siapa saja yang bertobat daripada kegelapan, artinya manusia yang menghentikan kezaliman. Zalim itu dalam dosa, istilah Al-Quran kepada para pendosa geukheun deungon zalim. Geutanyoe han tatem ibadat, lalée deungon buet maksiat, itu namanya zalim. Lama-lama dalam kezaliman, maka di depan kita yang ada cuman kegelapan. Ho nyang tajak, Teungku, kon? Tameukat kon, tajak u blang kon, takeurija kantô kon, tapula, taék u glé, tajak pula tanaman kon, tajak u laôt kon. Tidak ada apapun yang nampak dalam kesenangan geutanyoe. Maka uroe nyoe lé geutanyoe bék hireuen teuh. Peue na masalah dalam udeb geutanyoe lé. Nanggroe kon nanggroe prang, tetapi perasaan geutanyoe hana pernah aman. Nyoe masalah. Tanyoe tajak lam donya nyoe kon tajak mita susah. Dan nyang Allah Taala meujanji ngon geutanyoe hana geupeususah tanyoe lé Allah. Kitalah yang sudah memilih jalan yang salah, akhirnya membuat geutanyoe susah. Allah neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmih." Siapa yang bertobat, siapa yang telah menghentikan kegelapan, akhirnya gobnyan geutamong di dalam kebenaran. Keluar daripada kegelapan, masuk dalam cahaya yang terang benderang. Nyang geukheun deungon cahaya nyang trang, nyan keuh cahaya iéleumé. Meunyoe tanyoe hana iéleumé agama, nyan wét-wét tajak lam donya nyoe. Kita selalu dihantui oleh kegelapan. Peue nyang tamat, Teungku, kon? Tajak lam donya nyoe meuraba-raba. Óh watée geutanyoe taduek dalam seupôt, maka geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang hana aman. Taduek geutanyoe teukeujot-keujot. Nyang beutôi Allah neupeugah, meunyoe kah manusia ka taubat, teubiet bak bangai tamong lam carông. Lôn mé gata bak beutôi, neupeugah lé Allah, tapi ka keubah tasalah ilée. Kegelapan itu dasar daripada syaitan. Kegelapan itu dinamakan dengan dosa. Dosa itu berada dalam dunia yang dikelola dunia nyoe oleh syaitan, dunia dengan bentuk dunia. Tetapi kalau dunia akan berbentuk akhirat, itu tidak mengapa. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tamita péng nyang le dalam dunia nyoe hana geutham lé Allah. Bahkan geuyue keurija geutanyoe. Tanyoe geuyue keurija beukaya-kaya ureuëng Islam. Ureuëng Islam bék jeuet keu ureuëng gasien. Karena kemiskinan itu akan menuai kehinaan di mata manusia. Makanya dak bak masa Rasulullah baroe jih, ureuëng mita seudeukah nyang jak rata pintoe keudè nyoe meu'ah. Kita tidak menghinakan kehidupan orang lain. Kita tidak rencana untuk mendiskriminasi ureuëng-ureuëng mita seudeukah, tidak. Tetapi kejadian baroe jih, na trok pengaduan bak Rasulullah daripada para sahabat. Lé para sahabat nyoe neujak meungadu teuntang keuhidupan salah sidroe sahabat nyang hidupnya luar biasa miskin. Hari-hari yang beliau lalui hanya mencari belas kasihan orang. Nyang na gobnyan di rumoh pluek saboh, baskom yang tidak ada harga sama sekali. Nyan keuh nyan geuteubiet u luwa rumoh watée beungoh, neujak duek bak pintoe rot, geupreh ureuëng lewat, meminta belas kasihan orang. Karena dari sedekah-sedekah ureuëng laén keuh gobnyan mempertahankan kehidupan diri dan keluarga. Sedih, miris, dan sangat menyakitkan. Tetapi Al-Quran ingin menghentikan kejadian yang menyakitkan ini. Al-Quran geuhentikan, perintah Al-Quran, hentikan kehinaan itu. Walaupun nyata geubri lé Allah, tapi menghentikannya dengan cara geujok lé Allah ni. Bék tahentikan dengan cara geutanyoe nyang na meutamah masalah. Kiban cara, meunyoe teukeudi cara Al-Quran untuk memberantas kemiskinan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Saling tolong-menolong untuk membantu kebajikan, jangan pernah kita mau mengambil bahagian untuk mendukung yang namanya kejahatan. Karena na ayat nyoe, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Rasulullah akhirnya mengambil kesimpulan. Neuhôi sahabat nyang gasien meurumpok deungon Rasulullah, geutanyong lé Nabi, na treb ka droeneuh neumita-mita seudeukah nyan? Man peue Nabi hana neuteupeue, neuteupeue, neutanyong cit, keuneuk kalon keujujuran. Neujaweueb lé ureuëng nyan deungon linangan air mata, "Ya Rasul, maafkan saya. Neupeumeu'ah lôn, ya Rasulullah, lôn hana cara lôn peutheun udeb lôn. Nyang na keukuatan lôn, ya Rasulullah, cuma nyan. Lôn hana modal untuk bekerja. Sebenarnya saya kepingin untuk bekerja. Sebenarnya lôn ingin lôn usaha, tetapi modal lôn hana. Lôn nyang na kekayaan, ya Rasulullah, cuman saboh baskom nyang hana harga. Dudoe neuhôi sahabat laén lé Rasulullah, geulakée pinjam baskom geuhnyan, ataupun glok geuhnyan, ataupun barangkapeue lah nan bak geutanyoe. Ha, pluek nyang murah nyan. Neulakée pinjam lé Rasulullah siat, geujak cok lam rumoh geumé bak Nabi. Watée ka trok bak jaroe Rasulullah, neutanyong bak ureuëng nyang mita-mita seudeukah nyoe, "Andai kata lôn bicara keu droen, kamoe ilah daya, kamoe usaha ramé-ramé, droen bék lé neumita seudeukah, jeuet?" "Jeuet, ya Rasulullah, bahkan lôn nyoe ka malée, ya Rasulullah. Watée lôn lakée bak ureuëng, ilakée meu'ah." Neupike droeneuh mangat buet ureuëng mita seudeukah nyan. Betapa terpukulnya para pencari sedekah, orang-orang yang mengemis itu di saat dia berhadapan dengan orang yang ingin dia minta, tetapi bukan harta yang diberikan, cacian, hinaan, makian yang dia rasa. Sakét that tu. Óh watée tabi saleuem bak rumoh gob, "Assalamualaikum." Neubi seudeukah bacut, ureuëng lam rumoh hai seuôt. Weueh dayeuh. Óh lheueh nyan ipeugah macam-macam lom lé ureuëng bi seudeukah. Dalam Al-Quran ka lheueh geularang, "Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal aza." Tetapi karena kita kurang paham dengan aturan kehidupan, akhirnya sosial itu menghilang dalam udeb tanyoe. Di saat sosial hilang dalam kehidupan manusia, maka separuh Islam juga akan sirna. Anco tanyoe uroe nyoe sehingga itamong gob bermacam-macam fitnah dalam kehidupan ureuëng Islam. Uroe nyoe dirasakan lé ureuëng Islam. Bahkan geutanyoe sendiri uroe nyoe merasa sangat-sangat tertekan, tetapi kita tak tahu jalan keluarnya bagaimana. Kalau seandainya ingin mencari jalan keluar, agamalah jawabannya. Kalau seandainya kita ingin mencari jalan keluar yang bukan pada jalur agama, itu omong kosong. Lôn pribadi sampai ngon maté pun hana kupeucaya. Han kupatéh lôn mata nyan. Meunyoe pakat peugöt nanggroe ngon cara lagée nyang kana uroe nyoe, lôn han kupatéh. Dan han kupatéh. Kiban cara tapeugöt nanggroe, asoe nanggroe hana göt. Nanggroe han göt ngon göt jalan. Tetapi göt nanggroe deungon göt akhlak insan nyang tinggai dalam nanggroe. Nyan hana rugoe cit. Tapeugöt jalan lam gampông lagak-lagak, mangat that awak ceumeucue deuh. Bagah iplôh mah di teungoh-teungoh malam. Ya ka? Ureuëng nyang brok-brok akai, nyang gohlom göt akai. Ngon göt fasilitas, lagée fasilitas uroe nyoe. Fasilitas hanya untuk dunia, tapi agama tidak pernah ada di dalamnya. Itu mimpi menjadi manusia yang bahagia. Ka, watée geucok céléng nyan lé Rasulullah, céléng nyan mita-mita sumbangan, neuhôi para sahabat geulék lam lé Nabi. Dubna sayang Rasulullah kepada saudaranya. Sampai Nabi neupeusapat para sahabat, neulék lam céléng geuhnyan mita seudeukah. Meunyoe kheun geutanyoe tima mita seudeukah nyan lah. Watée sahabat ka meusapat, neutanyong lé Rasulullah, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Siapa hari ini yang mau membantu saudara kita? Belilah ini baskom. Siapa yang mau membeli, maka kamu telah menolong orang-orang yang sedang dalam kesusahan. Uroe nyoe syedara geutanyoe teungoh susah, siapa yang ingin memberikan keluasan kepadanya? Maka lôn rencana neubai Nabi, lôn peubloe céléng nyoe, lôn lék lah. Walaupun droen hana berguna, tapi ini barang yang bagi pribadi pemiliknya sangat berharga. Bak tanyoe hana yum, hai meunoe. Tima beukah, bak tanyoe ureuëng kaya ka hana harga sama sekali. Tapi bak awak mita brok-brok, iji singai seutôt, nyang barô singai bloe. Teukeudi tapeubloe beulangöng barô keu awak mita barang rongsokan, teutap ilhôi lé. Tapeubloe beulangöng barô, teutrok bak awak bloe brok-brok ilhôi lé. Bubrok jih barô ibloe. Nyang barô hai cuwok. Na lagot, lagot. Dudoe para sahabat geupeugah, na nyang lakée bloe sekian, na nyang lakée bloe sekian, sekian, sekian. Akhirnya terjuallah dengan harga tertinggi, dengan harga 2 dirham. Neubeudôh salah sidroe sahabat geupeugah, "Ya Rasul, ka jeuet lôn bloe céléng nyan, ya Rasulullah." Neukhem Nabi. Ureuëng nyan hana peureulée. Itanyoe untuk tabantu gob, nyoe nyang geupeurunoe geutanyoe. Untuk bantu gob bék até peureulée droe teuh. Nyang itanyoe biasa tatem bantu ureuëng kan na manfaat keu geutanyoe. Beumeuilée rueng gob ilée baru bayeue geutanyoe. Nyan akai nyang kana. Meurumpok rumoh bantuan lam gampông, nyang hana péng 15 juta. Mbak syara ma dah ini. Ipeugah bantuan, tapi sigohlom trok bantuan keu geutanyoe, awai tabantu jih ilée. Rumoh gohlom upat. Barô reuncana, tapi péng 15 juta peuduek ikeue. Ha, beda peugah nyang ilong kon nyang tugaih. Ha, itu dah peugah dah rot tu. Ha, teuma karena meusangkut ngon ata nyang maju, ka lôn peugah ka aku. Ha, taharap nyang awak nyang deungoe nyan, nyang meunan-meunan akai beungéh. Ha, gadôh ngon lom tu. Ah, watée geupeubloe lé Rasulullah meurumpok 2 dirham. Alhamdulillah, na sahabat nyang mau membantu. Walaupun gobnyan lé geubantu, céléng nyan hana geucok. Geucok céléng nyan, geujok keu ureuëng laén. Geucok péng 2 dirham geubi. Karena permintaan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tolonglah orang-orang untuk berbuat kebajikan. Putra teuma nyang na nilai kebaikan inan, dia akan bisa hidup tenang dalam beribadah. Watée ureuëng ka tenang, nyan ék ngon ibadat. Han rhot dalam buet maksiat. Meunan adat kehidupan. Neucok péng 2 dirham nyan lé Rasulullah, neujok keu ureuëng po céléng 1 dirham. Nyoe pat péng 1 dirham, neubloe makanan keu keuluwarga droeneuh beusép. 1 dirham nyan kok jai péng. Meunyo tabloe breueh lé geutanyoe, meunyo ngon uroe nyoe, 1 dirham nyan meurumpok breueh kadang meusaboh sak, meurumpok gandom kadang meupadum kilo, meurumpok lauk meubacut sapeue. Kira-kira dua go minggu pajoh, 1 dirham nyan meurumpok makanan. Cok lé ureuëng nyan deungon sukacita, deungon peunoh bahagia, geujak bloe makanan, ngon péng 1 dirham geucok makanan geupuwoe u rumoh. Man 1 dirham treuk ho geumé lé Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, neuhôi sahabat sidroe, neujak keu keunoe droeneuh siat, neubeudôh sahabat neupeutoe bak Rasulullah. Peue na ya Rasulullah? Nyoe pat péng 1 dirham treuk, neutulông teubiet u peukan, neujak peusan paci raya saboh. Neubloe kapak nyang bisa dia bekerja. Gét ya Rasulullah. Geucok péng 1 dirham, geumé keudéh u peukan. Ék meurumpok paci 1 dirham? Han. Teutapi Nabi neupeugah, nyoe pat péng 1 dirham, péng lôn jok. Neulakée paci saboh beuraya. Lôn peureulée paci saboh. Karena Nabi bloe meurumpok keuh. Lé ureuëng po paci, nyang tukang meukat paci, nyang tukang meukat kapak, igat nyan pih geuteupeue. Nabi geuneuk jok keu ureuëng laén. Wa ta'awanu lah. Ka neubantu lom. Óh watée ka seuleusai, neuhôi lah ureuëng mita seudeukah bunoe kon, geujok paci lé Rasulullah. Nyoe pat kapak nyang lôn bloe daripada hareuga céléng droeneuh barô. Nyoe seulama 15 uroe, bék lôn kalon droeneuh meuwét-wét di gampông. Putra lôn peubuet di Rasulullah, bekerjalah. Pertahankan hidupmu dengan cara yang profesional. Droeneuh nyoe bekerja, neukeureuja beugét, nyoe pat modal droeneuh. Nyoe pat paci nyoe lôn bri keu modal droeneuh, seudeukah daripada syedara-syedara tanyoe, neujak keureuja, neukoh kayée, neucok kayée, neupeubloe. 15 uroe, droeneuh bék meurumpok ilée ngon lôn. Kon beungéh lôn, neukeureuja lé siat. Masalah makanan untuk keuluwarga droeneuh ka lheueh neubloe ngon péng 1 dirham barô. Gét ya Rasulullah. Geubeudôh sahabat nyoe, geujak, geujak mita kayée, meunyoe basa tanyoe geujak lam uteuen, geujak koh kayée, geubeureukat-beureukat, geupeubloe. 15 uroe keumudian geujak meurumpok ngon Rasulullah. Geumé péng lé sahabat nyan, daripada modal gobnyan geukeureuja geukoh kayée dua go minggu, meurumpok laba 10 dirham. Neupeugah lé Rasulullah, neutanyong lé Nabi, "Siapa lebih baik hidupmu hari ini dengan yang kemarin? Siapa lebih terhormat dirimu sekarang dengan masa-masa yang telah engkau lewatkan?" Neuklik sahabat nyoe, "Ya Rasulullah, alangkah beruntungnya saya. Uroe nyoe, ya Rasulullah, lôn ka jeuet lôn bantu ureuëng mita seudeukah laén. Ureuëng-ureuëng nyang mita seudeukah, lôn ka jeuet lôn meuseudeukah, lôn kon lé ureuëng teurimong seudeukah gob. Makanya, hai syedara meutuwah," neupeugah lé Rasulullah, "jangan biarkan sahabatmu mengemis. Kalau dia itu dalam kesusahan, bantulah dengan cara yang mudah engkau lakukan." Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe peureulée beubagaih trok dalam syeuruga. Cara trok dalam syeuruga kon inoe lalée lam donya. I Nabi ka lheueh neubantu neupeubeuet ureuëng. Nyan peurunoe keureuja ngon iéleumé agama beudasarkan ayat Al-Qur'an. "Wa tariqu ilal jannah ilmu," jalan menuju dalam syeuruga adalah ilmu agama. Nan dayah nyoe Raudhatul Jannah, keubon syeuruga. Ribatul ilmi min riyadil jannah, namanya sama. Semoga di teumpat nyang mulia nyoe, nyoe geutanyoe-geutanyoe nyang toe di sinoe, tanyoe nyang tinggai bak teumpat nyoe, jadikanlah ini balai, jadikanlah ini tempat, jadikanlah ini dayah, sempat mencari hidayah, tempat mencari kebenaran, tempat menjadi jalan yang terang, supaya kita cepat sampai kepada surganya Allah. Wa tariqu ilal jannah ilmu. Tanpa ilmu, kamu tidak akan pernah sampai kepada surganya Allah. Terima kasih kepada gurée pimpinan dayah yang mulia nyoe beserta keluarga yang sudah berjuang mati-matian bak neupeugét teumpat nyoe. Mungkin sekian lama sudah bersabar. Semoga Allah memberikan pertolongan dan memudahkan harapan gurée geutanyoe untuk geujadikan teumpat nyoe lebih sempurna bagi generasi-generasi nyang na lawét nyoe dan generasi yang akan datang, menyelamatkan umat Nabi Muhammad di ateueh rhueng dunia. Terima kasih kepada mandum dewan guru nyang ka neubantu neuseumeubeuet di sinoe. Bersabarlah, semoga Allah Taala akan membalaskan kesabaran droeneuh dengan kebahagiaan yang luar biasa. Terima kasih kepada para muhibbin ilmu agama. Nyoe geutanyoe-geutanyoe nyoe kon ureuëng malém. Tanyoe mak nyang na yub tenda nyoe, tanyoe kon ureuëng além. Kita juga bukan penuntut ilmu. Meunyoe penuntut ilmu, nyai ganya hana woe-woe rumoh. Deuk-deuk droe ganya inan bak geubeuet nyan, han geuminah-minah. Geutanyoe nyoe bahkan seubahagian kon musami'in pih. Kon ureuëng nyang deungoe, karena geutanyoe mantong dalam bekerja. Tetapi kita alhamdulillah termasuk dalam muhibbin. Maka droeneuh mak dan ayah, muslimin wal muslimat, para donatur, para simpatisan, para panitia yang telah bekerja luar biasa. Kon siuroe dua uroe bak neupeugét acara nyoe, mungkin meuminggu-minggu bak neupeugét persiapan. Wahai para muhibbin-muhibbinnya Rasulillah, sehingga bak malam nyoe puncak acara geutanyoe bunoe takhanduri maulid. Karena kita cinta terhadap Rasulullah. Kalau sudah mencintai Nabi, jangan mencintai setengah-setengah. Mencintai Nabi dengan membuat acara syukuran, tasyakur yang lagée nyoe macam, alhamdulillah indah. Tetapi jangan sakiti Rasulullah. Tasayang keu Nabi dengan cara lagée nyoe, tasakiti dengan cara yang lain, alangkah bodohnya kita. Kalau benar kita mencintai Rasulullah, cintailah yang paling Nabi cinta. Bahkan Rasulullah berani berhadapan dengan hilangnya nyawa demi menyelamatkan yang beliau cintai di atas perintah Allah. Nyoe tanyoe tapeugét acara nyoe karena sayang keu Rasulullah. Tanyoe malam nyoe hana pakat meudawa ngon awak saboh macam, ngon awak nyang peugét masalah. Lé ureuëng nyang peugah hanjeuet khanduri maulid, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, lôn ka kupiôh kupeugah haba ngon awak nyan. Hai lé, rupanya kan, meunyoe bit geutanyoe tapeusabe ngon awak peugah hanjeuet khanduri maulid, geutanyoe-geutanyoe kuhi aneuk prematur. Lôn ka lôn kupareksa, ya. Nyang peugah hanjeuet khanduri maulid, lahé jih u donya prematur, han sép lahé. Nang ka jeuet han gét panyang pikeran. Aneuk miet nyang lahé prematur biasa sakit-sakitan. Karena han sép masa pertumbuhan dalam rahim, bagah trok u donya meunan keuheundak Allah, keu lheueh buet trok keunoe u donya saat seutép. Ha, lhèe-lhèe uroe tiga kali seutép meutuah. Gabuk kali mak. Mé lé rumoh sakét, geumé lé bak teumpat tawa. Ya tawa su'uem. Mé bak-bak peue nan ni, bak-bak ureueng gampông, bak mablien, mablien jameun, nyang mablien jameun keunoe, ya. Na doa-doa bagai nyan, na seulaweuet-seulaweuet nyang mustajab. Keuneuk bah ni gawat. Walaupun doa nyan ngon bahasa Aceh, tetapi karena yakin ke akhirnya geubri ubat lé Allah, karena geumohon bak Allah. Aneuk miet ureueng-ureueng nyang peugah hanjeuet maulid, hanjeuet taleukin manyét, le that peue hanjeuet. Nyan bèk tapeusabe pu ungkung awak nyan. Abéh umu teuh. Abéh umu hana faedah. Lahé ka lheueh tapeuriksa, ramé nyang lahé u donya, han sép peue lahé. Meunyo istilah uroe nyoe prematur. Trok u donya hana teubiet-teubiet i rumoh sakét, hai phon lahé ju ka yôh peuneumong. Hai pasang oksigen, han sép nafah. Óh lheueh nyan seutép, ureueng seutép nyang seuring keunong seutép, nyan biasa ku pikeran hana beutôi. Ha, meunyo brat-brat keunong seutép até maya, até rayeuk keunong peunyakét ayat. Ladôm, ladôm beuh, ladôm. Nyoe kan mandum. Óh lheueh nyan nyang nan aneuk miet seutép, peunyakét seutép nyan ceukang, teugleng aneuk mata, hana sadar diri. Rhot lam ayôn, teungoh-teungoh hi-éh jih ka trok peunyakét seutép. Lawét nyoe ikheun seutép, meunyo jameun geukheun peunyakét ateueh, ha? Meunyo ureueng jameun kheun keunong ra manyang. Ha, nyan bahasa Aceh jameun. Nyan ureueng-ureueng seutép nyang meukeupukheun, meugancéng igoe, meureugam jaroe, teugleng aneuk mata, meunyo kheun ureueng tuha jameun, keunong jin ra manyang. Ha. Geumé jak rajah, hana geumé rumoh sakét. Ha, ngon doa macam-macam tu. Ha, droe ku jameun na kuhafai doa nyan. Até meureumpok-meureumpok ngon awak nyan kukheun doa nyan. Ha, ka kira ju seutép pih. Rhot lam ayôn na keunong ulèe na meulhèe goe. Wajar uroe nyoe ipeugah, hanjeuet nyang nyoe-nyoe buet. Nyoe lagèe buet nyoe, nyoe hana beutôi nyoe, nyoe bid'ah. Pat ilèe iduek bid'ah ngon nyoe cara. Meunyo awak nyan peusapat ureueng, ipeugah haba lagèe tanyoe peugah, hana goe tapeugah bid'ah. Susah. Ini fitnah yang entah siapa dan kenapa ada kejadian itu. Tetapi nyan mandum karena dalam kehendak Allah. Uroe nyoe tanyoe tapersiapkan diri untuk menghadapi tantangan. Nyang bèk tajak meudawa. Tameudoa bak Allah Taala beuneubri jalan keluar. Toh jalan keluar keu geutanyoe beumudah, lé ureueng nyan bri beumuphom. Kita sedang berjuang menyelamatkan kemurnian yang ada. Ha, kemurnian yang ada lagèe geumé lé Rasulullah. Maka sama-sama lagèe nyan. Nyoe sigohlom lôn piôh ataupun sigohlom lôn peugah peue laén, lôn sekali lagi berterima kasih kepada abang-abang, mak-mak, ayah-ayah banmandum, dan kepada adik-adik, para santriwan dan santriwati nyang neubeuet inoe adoe meutuwah uroe dan malam. Sigohlom lôn peugah peue laén, lôn cuman ingin menyarankan yang pertama. Nyoe dayah nyoe ku, na ni dayah, kan balai pengajian. Yang tercatat dayah Raudhatul Jannah. Nyang neukheun dayah teungku na ureueng éh. Na seumayang jamaah limong watèe. Artinya berlakulah aturan-aturan lagèe dayah-dayah yang normal lain. Kepada mak dan ayah, abang-abang ulôn tuan, yang ulôn tuan hormati, para hamba-hamba Allah yang hadir khusus bak malam nyoe, ataupun para donatur yang droen hana bisa berhadir, tetapi droen bisa sabe-sabe hadir walaupun jarak jauh. Keunoe bak teumpat nyoe, karena nyoe teumpat geutanyoe, cuman droen lawét nyoe dalam rantau, nyang mengikuti acara nyoe malam nyoe melalui live streaming daripada rekan-rekan sahabat-sahabat geutanyoe, na udép api sapo-sapo, lôn ingin mengajak sepakat ngon hana nyoe terserah bak droen. Lôn ajak nyoe karena bukan untuk memberatkan, bukan saya ingin banyak mengatur. Lôn hana ingin menggurui dan hana ingin memvonis macam-macam. Tetapi tulông syedara meutuwah, neutulông peugöt persiapan. Paléng tidak lheueh Ramadhan, ka han bagah that sigohlom Ramadhan, harus ada ureuëng tinggal inoe di dayah nyoe, nyan nyang geukheun ureuëng beuet. Geutanyoe han sép teunaga uroe nyoe. Han sép teunaga teuh. Lôn sendiri uroe nyoe lôn rasakan. Pribadi lôn uroe nyoe merasa, tetapi karena selalu saya rasakan terpaksa, nyoe adak lôn jak keunoe neupike ikhlas. Hana. Hana ikhlas. Kupeugah lagée nyan. Nyoe peuduek inoe keu droeneuh kan. Meunyoe miet kumat ju haba kupeugah ju neupike na ikhlas. Hana lôn tu'oh peue ikhlas karena hék. Jra, dai lôn pih kon ureuëng nyang muphom that ngon ikhlas-ikhlas nyan. Nyoe lôn jak-jak nyoe, lôn paksa droe sehingga trok bak ikhlas. Nyan di lôn jak bunoe nyan di lam kama nyan hana keuneuk teubiet. Pakon lôn jak dari Beuklam, Beuklam lôn kana keunoe. Poh 4 malam lôn kana keunoe gampông nyoe. Istirahat bak penginapan nyan. Lheueh acara Beuklam idéh di Nagan, lheueh pengajian di Nagan, lheueh lôn duek-duek ngon ureuëng nyan siat, kira-kira jeuem poh 1 lewat bacut, alai siteungoh 2, lôn lakée idin, neupakat istirahat idéh di Nagan, bék lôn peugah. Meunyoe singoh uroe hai kujak lé ka boh. Geucerita bunoe, ya, kupeugöt ka trauma lôn keu Gunong Prana. Hai lôn pikée, habéh-habéh. Hôi tangieng uneun sabe, sabe-sabe. Ha, mangkan dike meukeurot. Ha, na meujeuet beutrok ju keudeh cen-cen teuleuh lam mantong. Man ék na ikhlas ureuëng cen-cen ah. Hana ka. Ha, karena hék. Nyan di lôn teubiet lam kama bunoe jadeh han jadeh. Ulôn jak ubé alah bah siat treuk beuh. Karena badan lelah. Meunyan nafsu brok nyang na bak lôn, ipeugah hai bijak. Bahkan yue peugah yue telepon panitia sakét. Ha, bèk ka teubiet di kai ju deh, ka peugah yue sakét, meunan ka paksa man. Ha, meunyoe bit that gara kai rumoh sakét ka geupaksa lé. Trok keunan ipeurunoe lôn lé nafsu amarah lôn. Tapi até lôn nyang laén ipeugah, bèk ka patéh. Nyan Iblih. Ka keuh. Teungoh tamuprang nyoe. Idroeneuh pih lagèe nyan, hék kok hék nangka. Nyang mangat beukat taya ék, tetapi karena ka pakat malam nyoe tabeuet, adak teungeut tabeuteun. Peurasaan teuh hai lé, nyang mangat beukat teungeut teuh. Idroeneuh lagèe nyan peurasaan, ilôn lagèe nyan cit, tetapi kita sedang mencoba untuk menekan nafsu amarah, untuk melawan kejahatan nyang na bak syaitan. Jihad geutanyoe nyoe. Maka lôn harap kepada mak dan ayah dan adik-adik nyang agam-agam, gata nyang ka SMP, SMP adoe, nyoe mulai malam nyoe lôn jiôh lôn jak. Pat ijingiep lôn beudôh lôn jak ka dari malam Selasa. Malam Selasa lôn teubiet ijingiep poh 1 malam, suboh barô trok u Calang, piôh Calang siat, beuklam jeuem poh siteungoh 9, trok u Nagan, dari Nagan beudôh beurangkat keunoe, lôn keuneuk jak peugah. Karena acara bak dayah ka hana lôn peugah sapeue. Ha, bak ureuëng nyoe watèe geupeugah uroe nyan na acara inoe bak dayah bi acara. Ha, kiban tajak bubek. Meunyoe bak dayah ka kheun eu meunyoe na watèe. Tapi meunyoe kon bak dayah, meunyoe jeuet tagantoe, tagantoe, meunyoe jeuet takirém ureuëng laén, takirém ureuëng laén. Pakon jai that habéh watèe ya talingkeue blah dih. Nyoe tajak-jak keunoe blah noe kan. Meunyoe kuundang droeneuh jiniep, kok jai alasan. Hai taduek mantong jeuet that. Nabi ka mai lôn tau. Ha. Nyang keujeuet na, gak akai lôn bacut ngon droeneuh. Ha, meunyoe kuundang lôn teuntèe-teuntèe jak. Lôn peugah hai neujak hai bak mulod lôn. Kubi kong-kong mantong nyoe, kuboh meunyoe mantong neujak muhat. Ka meunan biar tajak ukeue-ukeue. Gohlom teuntèe-teuntèe. Hai hana taya paksa cit. Lôn keuneuk peugah gata nyang ka SMP mak, aneuk droeneuh nyang ka ijak sikula SMP jih nyan ka rayeuk. Makin cepat, lebih cepat lebih baik. Nyang agam ilèe, mondok aneuk inong. Meunyo hana bilék tapeugöt cukôp. Teukeudi meunyo hana bilék, nyang pat na teumpat nyoe, 'an ukuran 50 droe ureuëng ilée. Peurtama, soe nyang tem? Oh, hana geutem ilée mandum. Meunyo keu aneuëk yatim, aneuëk beutôi-beutôi gasien, aneuëk ureuëng gasien nyang memang gasien, aneuëk yatim nyang memang jih nyan yatim, maka dahulukan dulu mereka. Ha, nyoe ramé-ramé tateumiké, ngat göt nanggroe, ngat göt. Meunyo hana han göt nyoe, göt aneuëk ureuëng laén hana göt awaknyan. Meumasalah. Sabe-sabe tanyoe hana habéh-habéh masalah. Meunyo ureuëng hana muphom agama, tanyoe hana cinta keu Rasulullah, Nabi neumeumaté-maté bak neupeutheun keucintaan Allah. Peue teuma nyang paleng neucinta lé Allah? Nyang paleng neucinta lé Allah adalah ileumèe. Ileumèe nyan na dalam agama. Makanya na perjuangan. Perjuangan nyang neupeugöt lé Rasulullah menyelamatkan Islam. Tanpa ilmu agama, Islam itu tidak akan pernah hadir. Bil ilmi hayatul Islam. Na Islam kosong tanpa ada isi nyang ka lheueh neujanjikan lé Allah. Islam nyang na bak geutanyoe hana bermanfaat meunyo hana ilmu agama. Islam nyan cuma rumoh, tapi ilmu agama nyan adalah peralatan, bahan-bahan nyang na dalam rumoh. Lôn berharap kepada abang-abang neudukong saran nyoe. Ha, nyoe dayah nyoe beu udeb, bèk lé na aneuk miet nyang jak-jak woe bandum. Nyang agam-agam nyan éh rumoh, éh inoe dayah. Mai lôn Abiya mantong kujak sikula pagi, mé bajak sikula keunoe. Inoe tamanoe, beungoh manoe dayah, sôk bajèe beudôh jak rumoh sikula. Man ié pat, nyoe pat. Wah, hana meupat ié, hana payah peugah kulah dayah nyoe. Dayah kaya. Droe ku bang kunying ié nyoe meunoe na meujeuet ié, na meujeuet dayah droe ku, inoe ié. Idéh bak lôn hana ié. Kamoe ié payah bloe. Taneuk beu beulhok that-that keudéh tabeu barô meurumpok ié tabeu. Payah tabeu 170 mètè. Kok meuhai payah tabayeue ratusan juta barô meurumpok ié. Kareuna ilôn tinggai bak binéh pasi. Kareuna toe ngon laôt, meunyo daerah Jeunieb nyan jareueng ié mon beu nyan tabeue. Ilôn ngieng ié nyoe, nyoe lagèe nyoe ié meungalir dua boh. Ha, meunyo tueng seumayang inoe, meunyo manoe keunan, sabab le ié peureulèe beutôi-beutôi. Ha, meunyo tueng seumayang jeuet lam lueng cék nyoe, meunyo peureulèe manoe beungoh keunan ju. Seugar lom. Nampak, tanyoe bèk manja, bèk jeuet keu aneuk cengeng. Bèk ka raya teuka tajak sikula ka SMP mantong hi aneuk mami. Nyang kira-kira ka geulhah mom ka jeuet éh dayah. Mami mantong ka piep nenen, nyan bèk kajak, ha. Kok grah ka teungoh malam dah na soe bimong. Pah bangai, dak ngon tuha, ngi, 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 ngi. Ha, i dayah, ngon gagah bacut. Lôn manyak ku sit kujak u dayah. Kuteungoh peugah manyak ku kujak u dayah. Lôn lôn deungoe-deungoe gurèe-gurèe peugah. Tamat SD, hana lôn cok ijazah, lôn beudôh langsong u dayah. Geujak intat lé mak, lé ayah, lé keuluwarga. Akhirnya, na masalah geutanyoe taduek i dayah riat. Man makanan bagi, kadang aneuk miet han jeuet magun lom. Apabila perlu tapeugöt catering. Ha, bèk meuikat that ngon rumoh. Oh, meunyo andai kata hai dipajoh ata catering, nyan intat bu mak beuh. Ha, beungoh nyan intat bu bacut, ataupun neubi jajan, jajan keudroe rumoh sikula. Woe sikula cat uroe bèk woe rumoh. Woe sikula keunoe u dayah. Meunyo peureulèe istirahat, istirahat lam bilék. Woe sikula seumayang jamaah, meunyo pakat ék beuet, ék beuet, meunyo hana pakat ék beuet, bèk teungeut teungeut malam, ka keu éh lé leuhô. Nyan jeuet tamusyawarah balek ngon gurèe. Nyoe saran lôn. Saran nyang peurtama, nyoe nan kon balai pengajian, berarti nan dayah, Raudhatul Jannah. Meunyoe dayah, nyoe sama dengan udeb jamaah limong watèe. Na gurèe-gurèe nyoe. Man meunyoe aneuk yatim piatu bagi, aneuk yatim, aneuk mutui nyoe kiban cara. Meunyoe aneuk ureueng gasien bagi ban cara. Kalau seandainya bisa, mereka dikateringkan. Ha, takalon, soe nyang tem tagun bu. Man breueh pat tacok, Abiya. Hai bu breueh pat tacok. Nyoe duek ramé tanyoe nak tanyong bak lôn cok breueh pipah keu meujeunie. Kuat ubai hana malèe ya. Taluah blang inoe. Trok Malaya itu pun nyoe blang Pidie. Idéh Pidie han blang dah buka blang keunoe. On tajak blang mandum hana padé dalam blang. Neujok breueh siaré sapo, Óh watée neujak ék beuet majlis taklim, droeneuh mak sira na ék beuet neumé breueh. Bék le-le neuba geuhon. Nyoe dubnoe ramé teumeureutoh ureuëng nyoe. Neumé breueh saboh mok sapo. Neumé breueh saboh reugam sapo. Bék neureugam lam jaroe. Neucok breueh saboh reugam neupasoe lam dompet, bék diroh bak jalan. Óh watée trok keunoe, tapeusapat. Nyan breueh nyan tatagun ka neuyatim. Man eungkôt ngon peue tabloe? Droeneuh nyang agam-agam nyang neujak beuet inoe, ataupun na aduen-aduen kamoe simpatisan inoe dayah nyoe, neucaleng péng. Nyang duek-duek keudè, nyang na keudè neuh, neupeugah caleng cék saboh. Na tanyoe 30 droe nyang hadir keunoe, neujok siuroe 1000 jeuet. Sama dengan 30 uroe 30 ribée. Man meunyoe 30 ribée na 30 teuk, kan dum teungku péng. Artinya untuk bertahan dari minggu ke minggu ka hasé lah. Nyan lagée nyan cara nyang lôn peuudeb dengan hasil musyawarah ramé-ramé ngon rekan-rekan nyang na idéh blah déh ataupun di Jeunieb, di Reuen, di Banda Aceh, dan bahkan donatur lôn na i Blang Pidie. Ilôn jeuet lôn peugah bak gobnyan, "Bang, meunyoe ka udeb aneuk yatim inoe, meunyoe ka tateurimong aneuk ureuëng nyang beutôi-beutôi gasien inoe, yang menjaminkan dia itu miskin, benar dan tidak, na bapak keuchik inoe teubalek." Artinya na perangkat desa, atas nama jaminan perangkat, bék salah amanah seudeukah gob. Lé teungku hana garumpok pareksa gobnyan, sama dengan droeneuh masyarakat nyang pareksa. Cok aneuk nyan mé u dayah. Hai tem jak beuet, intat u kantô polisi. Bék muwi-wi lam gampông jeuet keu peunyakét singoh. Gadôh ampli-ampli meulasah meupucap ka. Ka bèrèh, hai teumiké, tilap-tilap tingkat ureuëng gadôh. Ibu bloe. Karena udeb ka rusak. Nyan payah cok keusimpulan buet geutanyoe, hana peue musyawarah. Hana payah musyawarah ngon mai. Hana payah musyawarah ngon yah. Pada kiban cara tamusyawarah ngon yah, pada jak u lampôh jeurat. Ngon soe tapeugah haba ngon batée jeurat. Hana payah jak tanyong bak jih. Nyang jih nyan gohlom jeuet keu ureuëng mantong arwah. Mantong siteungoh ureuëng siteungoh kon, burông nyan jih. Teungoh-teungoh cok uroe ideuet mai, memang kon burông lah. Cok jih mé u dayah. Tanyoe ketua pemuda nyang jeuet keu humas dayah. Tanyoe 24 jeuem kontrol, peugöt piket. Jak seutôt awak lam bilék soe nyang hana. Ilôn teungku lagée nyoe lôn peugöt peuraturan. Kreueh that bagi, hana kreueh teungku. Dunia ini keras. Kalau seandainya kita bandingkan dengan akhirat, akhirat lebih keras daripada dunia. Maka lôn berterima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan tokoh-tokoh masyarakat, para donatur-donatur nyang ka bekerja keras, nyang neupeugöt acara santunan bunoe uroe, dan nyoe na rencana peugöt acara santunan selanjutnya. Tanyoe neulapor Bapak Keuchik, di antara yang mengikuti saran dan pendapat selama ini, lôn hana bosan-bosan lôn peugah. Ngon Pak Keuchik droe lôn bak malam nyoe meurumpok, tanyoe neupeugah, Abiya neupeuizin, nyang neupeugah-peugah lé droeneuh ka kamoe amalkan bacut-bacut. Putra neuh, soe lé droeneuh, dudoe geupeugah, lôn keuchik nyoe. Nyoe biya ka lôn peulaku bacut-bacut. Ha, doa bak ureuëng droeneuh idéh. Ka lôn musyawarah, kamoe ka musyawarah dengan perangkat desa. Sebahagian daripada jerih perangkat, maka kamoe infak kepada anak yatim, kepada fakir miskin, ubé-bé mampu kamoe. Nyoe ata nyoe ka tapeujak, tinggai teungku tapeukong beu treuk. Mungkin nyang lôn peugah, takot hana mangat, karena gobnyan hana geupeugah-peugah sapat. Tetapi meunyoe neuturi treuk lôn peuleumah, na donatur teutap lôn inoe keudè Blang Pidie na padum-padum droe. Ureuëng nyan tiep buleuen kon geukirém bak lôn. Na nomor rekening dapur umum Dayah Rohul Mudi nyang di dalamnya na yatim piatu dan aneuk miet nyang beutôi-beutôi hana lé soe bantu. Jimak ina yah ina tapi hana bantuan sapeue. Karena hidup dalam keadaan benar-benar miskin. Sebahagian yang membantu mereka adalah masyarakat kota nyang na inoe di Blang Pidie. Kan jeuet tapeugah bak gobnyan, "Bang, nyoe bék lé neukirém keudeh. Bék lé neukirém keudeh u Jeunieb, ataupun meunyoe neukirém cit, bék neukirém mandum. Sebahagian neukirém inoe." Sayang aneuk-aneuk tanyoe.